niya. Bibi ko. Jollibee ka. Jollibee ka after din. Bibi ko, ay, oh, ma'am, di ba po may Jollibee mamaya? Ay, naku, meron. Sabi ni ma'am. Dapat kahapon ka, ma'am. Po, 26 na ginawa. Sabi ko sa akin yan. Kaya sabi ko sa akin yung ganda, kaya Sabay kami, tsaka may pagsamba kami ganda, kaya hindi ako Bibi ko, ay, may Jollibee, oh. Ma'am, di ba may Jollibee po? Ay, naku, meron po. Oo, Jollibee si Tana. Alam na ni Tana eh. Bibi ko, ay, di ba may Jollibee po? Wait lang po ah. Wait lang, bibi ko. Lagyan mo na lang. Oo, si Tana. Ay, sexy, oh. Oh, di ba ma'am, may Jollibee po? Jollibee mamaya na. Kargahin mo na lang, Manay. Kalungin mo na lang. Behave lang, mahal. Behave lang. Mabilis si Mama, mabilis lang po. Tara, Tana, oh. Hi, Tana. Oh, wait lang, oh. Ayan na, ayan na. Ayan na, ay. Sandali lang, Oh, bebe. wait lang po, wait lang po, wait lang po. Ay, ngayon nagbigay ko kayo ng third, ano na? Sige na. Oh. Sandali lang. Oh, wait lang, wait lang. Oh, wait lang. Nandiyan na, oh, Jollibee. Ipikin mo yung pa. Baby, relax lang, baby. Tana, Tana. Okay. Tana, Tana. Ay, hindi rin, very good, oh. Ops. Wala. Okay. Tapos na po. Isa na lang. Nakatapos. Tap- Hindi pa tapos, anak. Hindi pa tapos. O, yung ano po, yung... Wait po. Anak. Oh, malaki na, yes. yan na. Tapos na. Yehey! Tapos na po. Tapos na. Okay. Yay. Ikaw, ma'am. Apo.